komin tími á tiltekt. Frábæru systema geymsluboxin nú fáanleg í Netto. Skemmtilegt skipulag með snjöllum lausnum frá systema. Netto. Kræsingar og kostakjör. Komið sæl og verið velkomin í sjónvarp Víkurfrétta. Sjónvarsárið okkar hálnað og þú ert núna að fara að horfa á 25. þátt ársins frá Suðurnesjum. Kaffihúsi í gamla vitanum á Garðskaga, pennasmiður í Grindavík og listamaðurinn Helgi Valdimarsson úr Garði eru viðfangsefni okkar í þessari viku. Við byrjum þáttinn á Garðskaga þar sem unnið að því að innrétta kaffihús í gamla vitanum. Hvaða hugmyndir eruð þið með hérna í gamla vitanum á Garðskaga? Hérna í gamla vitanum þá verður kaffihús. Við erum búin að vera núna að gera hann upp og laga hann til og gera hann mjög fínan og setja málann og skrapann og setja hann gólf og ljós og rafmagn og hér verður kaffihús. Fjögurra hæða kaffihús, þetta verður, það er ekkert annað fjögurra hæða kaffihús á Íslandi, held ég. Það er ekki vítt til veggja. Nei, það nú ekki mjög stórt, en það nóg, ef við fyllum það, þá verðum bara góðir. Það ekki rosalega mörg kaffihús sem eru með marga tugi á hverjum tíma, þannig að þetta dugar. Og umhverfi náttúrulega bætir upp það sem vantar. Þetta náttúrulega einstakt umhverfi hérna á Garðskaga. Þetta ótrúlegt. Hér er einhver orka og kraftur sem að bara fyllir mann af bjartsýni og krafti sem að og er einstakt en svo sést á traffíkin hérna og fólkinu sem kemur hérna aftur og aftur og aftur. Og gamli vitinn, hann hefur fengið andlitslyftingu og hann er komið með, ja, hann er ekki höfulaus lengur? Nei, þeir hjá vitafélaginu voru búin að vinna í þessu í nokkur ára að búa til þetta ljósur sem að sést nú sennilega ekki hérna núna en eftir gömlu tekningunni og það var sett á hérna í apríl. Og við bara kemur virkilega vel út. Nú hann orðinn heill. Og þið sem eru að innrétta kaffihús í vitanum, en þið svo sem eru ekki bara hérna í gamla vitanum, það er aðeins meira sem þið eru að gera á Garðskaga. Já, og við sem sagt félagi Garðskagi leigir allt hér í raun og veru. Og nýju vitinn, það er búið að laga hann og málann og punta upp á hann og nú eru að fara þar inn sýningar, það verða það þrjár sýningar, norðurljóðasýning, það verður hvalasýning, hér náttúrulega eins og margir vita eru hvalasjó hérna fyrir utan, mikið af kvölum sem sjást og svo vitasýning náttúrulega, þarna í honum. Og síðan er veitingastæðurinn, það er búið að vera stækka og laga til þar. Hér verður í framtíðin líka norðurljósasafn inn í safni og svo auðvitað náttúrulega byggðasafni sem er búið að vera hér og byggja upp með mynduleiki í fjöldumörg ár. Og þau eru bara bjartsýnir? Já, hóflega svona. Þetta er mikið vinna og þetta tekur tíma. En ég held að þegar verður hér stöðuþjónusta, þá held ég að aðilega ferðaþjónusta almennu sæki að koma hér. Og svo auðvitað garbúar og suðurnesjamenn. Ég meina þetta á ekkert að síður að vera fyrir Íslendinga heldur en bara útlendingana. Hvernig datt ykkur þetta í hug að setjast niður og fá þessa hugmynd að Garðskaga? Þetta var eiginlega svona, þetta er búið að vera eiginlega 2 ára að ferli hér. Sveitastjórnin fór í ansi góða vinnu að í sambandi við stefnumótun hvað ætti að gera hér. Þetta hefur verið svona hefur vantað svolítið þjónustu hér og þeir lögðu í ansi góða vinnu og svo fóru þeir og út úr því kom svona hugmynd og síðan var talað við ákveðna aðil og endanum var svo niðurst að við tókum þetta og ætlum að reyna að standa vel að þessu hér. Hvernig svona hefur Garðskagi komið ykkur fyrir sjónir? Svona, hvernig eru þið að upplifa þessa paradís? Bara þannig eins og paradís. Já, Þetta er einstakur staður. Það er þessi strönd hér, þessi sandströnd hérna megin. Hér er þessi hefðbundna íslenska grjótströnd og fríður. Þetta er svona, það sækja voða margir út á svona tanga, þetta er svoleiðis. Og bara dásamlegu staður, það er ekkert annað að segja. Garðskaginn á svolítið svona hefur sterka ímyndi í hugum fólks og
Hvað hefur fólk verið að segja við ykkur svona sem hefur verið að fylgjast með ykkur í þessu framkvæmdum? Mér heyrist nú að flestir séu ánægðir með þetta. Vitinn er náttúrulega búin að vera þessi gamli, búin að vera í mikilli niðurníðslu lengi, eins og eins lengi og flestir muna bara. Þannig að mér heyrist að fólk sé bara mjög ánægt með það að það sé verið að koma þessu í eitthvað stand og vonandi tekst okkur bara að gera þetta þannig að þetta verði til sóma, staðnum til sóma og íbúðarnir verði ánægði með þetta. Eru þið að hugsa svona heilsás ferðaþjónustu? Já, já, það er, hér er mikið kemur af norðurljósaskoðun. Það er stór þáttur í þessu sem við erum að gera hér norðurljósasafn eða sýning og síðan fyrir þessa þennan fjölda af ferðamönnum sem er alltaf aukast og aukast. Við höfum hugsað okkur að hafa hér heilsaþjónustu fyrir þá eins og við getum og hér, ég held að það er alveg að geta gengið. Við erum alltaf hér við flugstöðuna, hérna er hliðið á Íslandi og ef það er ekki hægt að fá það sérstaklega á veturnar hérna til þess að kíkja hérna út á svona flottan stað, þetta er jafnflott á veturnar eins og sumrin, þá sé kannski aðeins hlýrða núna, að þá veit ég ekki hvað. Rjúkandi kaffibolli í gamla veturnum í desember, það er alveg inn í myndinni? Já, þetta, hann er nú reyndar hugsaður svona sem sumar opnun, en eitthvað reynum við að finna fyrir hann að gera veturnar líka og hér verður einhver hiti, ylur og hver veit. Ef það viðrar? Ef það viðrar, já, ég veit ekki. Þeir hafa nú komið hérna upp í nýja vita í vor í sko brjáluðum veðrum og það finnst þeim bara gaman. Öll veður eru góð veður og garskaða? Já, maður segja það. Hér er enda miklu, miklu meira logn og miklu betra veður heldur en var búið að segja mér. Af allt að roka á Suðurnesjum, það er bara bull. Auðvitað blæs hérna stundum en sjáðu núna. Það er búið að vera margir svona dagar í sumar og vor. Finnbogi Unnsteinn Gunnlaugsson keypti sér rennibekk í Hafnarfirði fyrir áratug síðan. Hann hefur síðan þá dundað sér við að renna penna úr íslensku tré og hornum af nautum og hreindýrum. Við kíktum í skúrin til Finnboga í Grindavík. Segðu mér Finnbogi, hvernig vaknaði þessi áhugi á að smíða penna? Hann vaknaði með því að ég kaupi þennan rennibekk hérna frá Hafnarfirði fyrir út dánabúi fyrir svona 10-12 árum síðan og með honum fylgdu svona pokar með einu og öðru dóti í og þegar ég fer að skoða þetta og setja þetta svona saman þá kemur í ljós að þetta eru græju til að renna penna og ég fór náttúrulega að prufa og meira og meira og meira og hérna er ég að renna penna á fullu. Hafið þið eitthvað verið að fást við smíðar áður en þú fórst í þetta? Já, bara svona smá smíði allskins og svo náttúrulega bara vinna við smíðar svona svo lítið. Hvar færðu efniviðin í pennana? Efniviðin í pennana fæ ég nú svona bara úr íslenskum görðum. En líka erlendis frá, ég hef verið að fá penna efni frá Ameríku og Ástralíu, Brasilíu og svona dittinn og dattinn og fundið þetta svo hér og þar. Hvaða viður er helst notaður í þessa smíði? Í pennasmíði er gott að nota harðan og þéttan og mjög vel þurran við. Hann þarf að vera mjög vel þurr, nánast algjörlega núll. Því að þetta er viðkvæmt og um leið og þetta rýtna þá er það bara dottið í sundur. Þannig að hann þarf að vera harður, þurr og þéttur. Og eru þessi íslensku tré, eru þau nógu harðgerð í þetta? Já, sko, okkar harðasti viður er reyniviðurinn og birkið og gullregnið og það er viður sem er alveg nógu þéttur í þetta, já. Segðu mér svona frá vinnun á bakveita, þetta er talsverð vinna að láta einn penna verða til. Já, það þarf að svona saga þetta niður í minni einingar og láta þetta þotna hægt. Er mjög gott, þurrka þetta hægt og rólega og saga hafa einingarnar alltaf minni og minni þangað til að það er komið niður í rétt pennaefni. Þannig að annars rifnar þetta ef þetta þurrkað og hratt, þá rifnar þetta svo
það mig enga rifur verið í þessu, þetta svo smátt. Þannig að það efni sem þú viðar að þér, það raunin lítið hluta því sem að verður penni? Já, sko það eru kannski 10% úr kaupnum sem að verður penni. Þetta er svipað eins og harfiskframleiðsla? Já, þetta er svipað. Þegar búið að skera burtu allt og pennin raun til, þá eru af kaupnum eru svona 10% eftir, kannski 8-10%. Þetta er mikil handavinna. Hvað heldur að sé, liggi mikil vinna í hverjum penna? Ég geti svona saman tekið, geti að vera svona klukkutími, 1.5 tími sem er frá upphæfi og þangað til ég að búin að þessu. Og þetta er bara áhugamál hjá þér? Já, þetta er bara áhugamál. En hvað, ertu eitthvað farið með þetta okkur handverksmarkaði eða eitthvað slíkt? Já, ég fer stundum á markaði, hef bara mjög gaman að því, fara með þetta á markaði og selja með öðru handverksfólki. Og það er kynnismaður handverksfólki og skemmtilegu fólki sem er í kringum handverkið. Ertu farin að fástu eitthvað meira heldur en tré í pennasmiðinni? Já, ég aðeins byrjaður í hotni og svona hreindýrshotni og nautgripa hotnum. Hvernig að venni það efni svona miðað við viðinn? Það er að renna þessi buffalahotn, þau eru erfiðar en viðurinn, þau eru svona með árhring eins og viðurinn en lausari. Þannig að þau geta losnaði sundur og tæst upp. En aftur er mjög gott að vinna hreindýrið en það er hart en það er mjög skemmtilegt að vinna hreindýrshotn. Er eitthvað annað svona handverk sem er að verða hérna til hjá þér í bílskotnum? Ég hef verið að gera svona ýmsa hluti úr rekaviði, svona kertastjaka og hluti en ekki alveg sem ég sé í augnablikjunni en það verður. Það er engin spurning, það verður meira. Það er svona eitthvað á tekniborðinu? Já, það er á tekniborðinu. Mekanismin í pennana, hann kemur langa veg? Já, hann kemur langa veg. Hann fæ ég allalega frá Ástralíu. Það er svona hagkvæmasti kosturinn hjá mér að vesla þetta frá Ástralíu. Vegna þess að flutningskostnaður frá Ástralíu er talsvert lærri heldur en frá Ameríku. Þú hefur enga skýring á því? Nei, hana hef ég ekki, en það svona virðist vera að seljendur í Ameríku leggji sjálfur flutningin á, en það er bara pósturinn sem sér þetta í Ástralíu. Svona að endingu pennaðinu, það er engin þeirra eins? Nei, það er aldrei tveir eins. Þetta er bara rent svona fríhendis, ekki með svona hermir þannig að það verða aldrei tveir eins. Þeir geta verið svipaðir en þeir verða aldrei tveir alveg eins. Það er ekki hægt. Það hanga hérna derhúur hérna um öll loft hjá þér. En þú sést samt aldrei sjálfur með húu. Hvaða uppákoma er þetta? Það er bara, ég átti einhverja nokkra húfur hérna fyrir 10 árum og byrjaði að hengja þér hérna upp og þá fóru kunningjarnir að koma með húfur og færa mér og ég vil senda mér húfur og hef mér sér að fengi húfur frá öðrum löndum sendar þar sem fólk hefur séð þetta hjá mér í skúrnum. Styðjum öflugt atvinnulíf, menningu, mannlíf og íþróttir á Suðurnesjum. Bókaðu bílinn þinn á bílahótel og láttu dekra við hana með hún ferðast. Bílinn býður þín svo tandur heitt við heimkomu, beint fyrir utan. Bílahótel.is Traustar og öruggar samgöngur eru lykilatriði í velgengni samfélagsins og okkar. Við búum á eyju í miðju Atlantshafi og höfum alltaf verið háð góðum samgöngum. Nú eru flugsamgöngur stór hluti af tilveru okkar og á stóru svæði eru þær háðar þjónustu okkar. Starfsemi Isavia fer að miklu leiti fram án þess að þú takir eftir henni og þannig á það að vera. Við rekum flugvelli sem tengja landshlutana.
og tengja landið heiminum. Við stýrum flugumferð í einu stærsta flugstjórnarsvæði heims sem tengir þrjár heimsálfur, Evrópu, Asíu og Norður-Ameríku og tryggjum að 30 milljónir ferðalanga komist leiðar sinnar á hverju ári. Isavia, hluti af góðu ferðalagi. Listamaðurinn Helgi Valdimarsson með ævintýragarð við heimili sitt í garðinum. Þar eru fjölmargar styttur sem Helgi hefur gert, en þær ætlar hann að sýna og segja frá á sólsetursháttíð í garðinum helgina. Við heimsóttum Helga og hann sagði okkur frá nokkrum verkum. Skulum kíkja í garðinn. Hjá mér hann Helgi Valdimarsson, listamaður. Hann hefur verið að smíða að steypa þessar miklu styttur í garðinum hjá sér. Helgi, segðu mér frá þessari styttu sem þú stendur við. Nú, hugmyndin að þessari styttu svo að þetta svona samnefnari yfir ferðalangana. Það ég kalla hana ferðalangin og við erum að fá hér alveg gífulega mikið af ferðamönnum og ég gera hana svona þeim til heiðus. Nú, hann hér með regnhlífina klára ef að myndi rigna og bakpokan á bakinu og síðan með derhúfuna þannig að sé klár í regn og vinda og sól og það sem að fyrir augu ber. Nú, hann búinn að ferðast hér víða. Hann með merta tösku? Hann með merta tösku og eins og var hér í gamla daga, hér hann með miðana, Róm, Garður, London, New York, Boston, Keflavík, París. Og svo munstraði hana svona þannig hún fáið svona útlit eins og hún sé svona gömul. Hérna eru komnir í bakgarðinn hjá þér og hér mikið af verkum og ég rek strax augun hana í víkinga. Já, það svona sjórinn og víkingarnir. Hér ég með ölduna, þar er hérna bátur og lensi undan. Og menn greinir nú á hvert hann sleppur undan eða hún skellur yfir hann. Og sjórinn okkur náttúrulega hugleikinn og síðan komum við aftur í tímann og þá Hafnarflóki hér að koma til landsins og að sleppa höfnunum og horfi til himins og leita lands. Hvað liggur mikið vinna á bakvið svona verk? Þetta verk, ég er svona, hef verið svona 1.5 mánuð með þennan kappa. Það mjög erfitt að gera skipi sjálft og hliðarnar. Og til að byrja með maður með þetta allt í lausu lofti svolítið og síðan kemur þetta. Kolla kolli. Hvernig byrjarðu? Þetta er kannski ekki eins og ég venjur við skipasmíðu. Þú lagðir ekkert kjölin endilega fyrst? Jú, reyndar. Þá byrja ég á botninum og steypi hann undir hinna hliðina fyrst og velt honum síðan við. Og síðan byrja ég á hliðunum upp og tek svo aðra hliðina til að geta unnið kallinn hérna í áður en ég set þessa. Það er svolítið erfitt að bógra hér onni og koma stað öllu sem ég þarf að gera til að byggja hann upp. Sko. Og síðan hef ég hann svona stuttan upp á það að gera að vatni komi hér aftur úr og snjórinn þegar hann kemur. Og það renni allt greiðilega hérna aftur fyrir. Er mikið járnavirki inn í þessum verkum? Já, ég með kampstál í þessu eins og bara í húsi. Og við notum í húsin og svo víravirki og grind og síðan kemur steypa. Þetta er svona 400-500 kíló sem að fer í þennan kappa. Og hann gríðarlega þungur og ég vinn öll verkin á vörubretti og keiriðu svo hérna út og svo út allt eftir hvert þú fara. Og hér er hérna Gunnar á Hlíðarenda. Þeir voru nú kannski ekki háir í loftinu, víkingarnir í gamla daga, en hann stökk hæð sín í loft upp. Hann er þó ekki þurft að hoppa hátt? Nei, enda ekki mjög langt að fara. En,
En hér komu börn til mín úr leikskólanum eitt árið og var mjög skemmtilegt að fá þau hér í heimsókn og þegar ég fór að segja litlu börnunum frá því hvernig hann hjó fólki herðar niður með exi sinni og glauði þá hér alveg niður í brjóst að þá sagði leikskóla stýran á bakvið þau Hörðu, hérna erum við komnir að honum Manga frá Mel Já Hvaða sögu kanta honum? Nú, það byrjar þannig að þau hér í Unuhúsi koma með þessa hugmynd til mín að gera Manga og ég fekk mjög litla mynd á honum þannig til mynd á honum í bók ein mynd sem að var af honum og hérna hún var stækkuð upp í A4 og var nú mjög grókornótt svona og en ég gerði hann sem sagt eftir þessu og þegar ég tala við Guðmund hérna í Unuhúsi að þá spurði hann hvert hann myndi ekki vilja hafa hana hér á kantinum en Guðmundur segir alltaf við mig nei þarna og aðeins lengra og svo er hann kominn hingað og mér líst nú svona ekki alltaf vel á það í byrjun en svo var þetta bara mjög skemmtileg hugmynd og mönnum líst nú ekki á þetta í byrjun og held að þetta myndi nú brotna í fyrstu sjóum og hann hirfi hér í hafið bara fljótlega en hér er hann búinn að standa allavega 2 vetur ef ekki 3 og það brýtur á hann hér frá hlið og ég með stafinn hans hérna megin til að þá kemur sjóri hérna á hlið og brýtur á honum og þegar að hæst er í stærsta aðfalli þá er hann alveg hér og þá gefur yfir hausinn á honum og hann stendur hér og horfir eins og var hér í gamla daga bara heim til Akranes þaðan sem hann kom þegar að hérna húsin voru ekki þarna fyrir í gamla daga og er að horfa heim Hér höfum við jagúar í Vígahug. Hvað getur sagt núna þetta verk? Já, þetta verk gerði ég í hitti fyrra og þetta er sem sagt sá sem að kaupir þetta af mér, hann er mikill jagúarmaður og þarna erum við með ornamentið af jagúarunum svona til hliðsjónar. Og hann er hér að stökkva fram eins og hann er á húttinu á jagúar og stekkur hann fram og þessi er svona í svipaðri stellingu og á veturnar er hann upplýstur og þá þegar hún kemur inn í garðinn þá blasir hann við. Segðu mér aðeins frá þér, hvernig varstu gripinn svona af listagiðinu? Já, það er reyndar, ef ég fer aftur frá því að ég er hérna barna þá kaupir móður mín liti og blöð henda mér en ekki hinum sískjunum eitthvað sá hún og hérna og þetta hefur alltaf blundað í manni og ég hef málað töluvert mikið og síðan er það hérna bílasprautuninn og maður er að rétta og þá er maður að vinna alltaf í formum og taka formin tilbaka eftir bíl flessist og annað Þannig að þetta er nú svona svipað og ég er búinn að vinna tölvöld mikið með steypu líka þannig að þetta liggur ágætlega fyrir manni þannig. Þannig að þetta er bara svona afleiðing af starfiðinu? Já, það má segja það, þetta er svona afleiðing af því og þetta er alltaf blundað í manni svona að fara í þetta og fyrir 10 árum þá cirka þá hérna fór ég í þetta og það hefur alltaf verið að aukast. Leðu við þekkum fyrir áhorfið minnum við á aðra miðla vikufrétta til dæmis blaðið okkar sem er á 37. árgangi Arnór Ingvi Traustason knattspyrnumaður frá Suðurnesjum hann stoppaði prentvélarnar að þessu sinni við þurftum að skipta um forsíðu koma kappanum á hana hann var jú okkar hetja í París en blaðið kemur út í hverju viku og við erum með nýjar fréttir alla daga á vefnum okkar www.vaffhf.is Og síðan er það fyrir kylfingana. Hún ætla ég að sýna okkur stutt en skemmtilegt innslag frá gólfmóti sem var á Hólmsvelli í Leiru síðustu helgi.
Hólmsvöllur í leiru skartaði sínu fegursta og næst stærsta móti ársins á Eimskipsmótaröðinni golfi, Íslandsmótinu í holkeppni KPMG byggarnum. Allir bestu kylfingar landsins mættu til leiks og áttust við í harðri keppni, fyrst í riðlakeppni og síðan í útsláttar fyrirkomalagi. Hjá kvenfólkinu stóð Berglind Björnsdóttir uppi sem sigurvegari en hún lagði Ragnhildi Kristjánsdóttur í spennandi úrslita leik en þær eru báðar úr golfklúbbi Reykjavíkur. Keppnin var líka spennandi í karlaflokki en efnilegasti kylfingur landsins, Gísli Sveinbergsson úr golfklúbnum Keili Hafnarfirði, aðeins 18 ára, lék best og vann þennan eftirsótta titil. Hann lagði Aron Snæ Júliusson úr golfklúbbi Kópavogs og Garðabæjar í skemmtilegum úrslitaleik. Púttin hafa ekki verið góð hjá mér. Ég og hugafæri í rauninni, alls konar óþarfa hugsanir sem hafa verið að komast í hausinn á mér og loksins tókst mér bara virkilega einbytta mér að einu tveimur hlutum og það bara skilaði þessu rosalega vel. Hvernig fannst þér að spila hérna á Hólmsvelli? Æðislegt. Bara völlurinn í fullkomnu standi og bara frábært. Við prófum samt allt mögulegt veður, bara íslenskt veður og hvort það var logn eða hvort það var bara milljón vindur, rosalegur. Þannig að ég prófaði þetta allt. Gísli, Íslandsmeistari í holukeppni. Þetta KPMG byggarinn þinn núna í eitt ár. Já. Þetta einn af tveimur stóru titlanum. Nú ertu búin að ná öðrum. Já. Ég bara mjög stoltur af sjálfum mér og pabba og öllum sem að hafa komið í kringum þetta og þetta bara það eru góðir hlutir að gerast. En þeir gerast hægt. Það spila gott golf. Já, og ég að spila nokkuð gott golf núna. Bara þú veist, ég ekkert að hugsa eitthvað öðruvísi. Ég bara slaka á og vera þolinmóður og taka eitt og einu. Þannig gerist þetta. Á kylmingi.is er hægt að fylgjast með öllum nýjustu golfréttum alla daga. Fjöllunum golfvelli og kylminga og margt fleira. Já, það er ótt að segja að veri fjöra á golfvellinum í leirunni. En þið getið séð eldri þætti sjónvarpsvíkurhetta á vefsíðun okkar www.vaffei.is og YouTube-rásun okkar undir heitinu Sjónvarp Víkurfrétta. Við þökkum fyrir okkur að sinni. Sjáumst að vikuliðinni. Verið sæl.